warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqah wa a'an wa huwal musta'an wa alaihi tuklan. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, al-muallimil akbar, wa manba'il ulum wal irfan, wa ala alihi wa sahbihi alladhina saru fi nahjihi fi nashril ilmi fi kulli zaman wa makan. Wa salatan wa salaman daimaini bidawamil mulkid dayyan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad bil lisanil jami'ah fil hadratil wasi'ah. Salatan tumiddu biha jismi min jismihi wa qalbi min qalbihi wa ruhi min ruhihi wa sirri min sirrihi wa ilmi min ilmihi wa amali min amalihi wa khuluqi min khuluqihi wa wijhati min wijhatihi wa niyyati min niyyatihi wa qasdi min qasdihi wa ta'udu barakatuha alaina wa ala auladina wa ala ashabina wa ala ahli asrina. Ya Nur, ya Nur, ya Nur, Nur. Ij'alna nuran bihaqqin nur. Amma ba'd. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para guru-guru ngajhi, para tokoh masyarakat, para tokoh aghâma, wabil khusus sè bâdhân kaulâ molja'aghi Al-Mukarram Kiai Haji Sohibun Ni'am. Moghâ-moghâ beliau terros èparèngana sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mantèn lanjhâng omor, agar terus membimbing umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para seppo, para anom, ta' katèngghâlan sohibil hajah, jhughân rombongan bhisan, jhughân sadhâjâna Jami'atul Hadrah. Para tamu-tamu undangan, sè moghâ-moghâ terros ollèya rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè barakat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ampon mamennuhi undangan. Èonjhâng sareng sohibil hajah, panjhennengngan rabu ka'dinto, bhunga sohibil hajah ka'dinto. Mabhunga atèna orèng, bhâkal mabhunga pagghi' neng akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, palebur mabhunga atèna orèng, malè mabhunga pagghi' neng akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon serrèng mabhunga atèna orèng, ta' kèra kecewa pagghi' neng akhèrat. Ca'èpon dhâbu Jabrul Khatir, "Yanalu ma la yanalu al-ubbad wal ulama." Tidak membuat kecewa atèna orèng bhâkal ollè sesuatu yang istimewa dari Allah, sè ta' didapat ulama bân ahli ibadah. Ulama ta' ollè, ahli ibadah ta' ollè, khusus Allah berikan ka orèng-orèng sè lebur mabhunga atèna orèng. Kan bhunga pas sohibil hajah nèko. Walaupun panjhennengngan ka'dinto kaulâ yakin di kesibukan di rumah masing-masing, tapi masih menyempatkan diri rabu tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ bânnya' manfaatta. Mangkana mon entar ka sèttong onjhângan, ka'dinto niyat apa bânnya'? Jhâ' niyat sèttong. Entar konjhângan, kamma konjhângan biyasa èonjhâng orèng, saantara. Apa ta' ollè barokah? Ollè, coma ollè sakonè'. Entar pangajiân, kamma biyasa shalawat nariyah, rutinan nèka pon biyasa, pon. Apa ta' ollè barokah? Ollè, kèng ollè sakonè'. Tapè mon dhâri compo' niyatta masang bânnya', hadir pangajiân, hadir walimah, niyat, "Abdhina, ya Allah, moghâ-moghâ ana' abdhina sè ghi' ta' akabin, sè jomblo nèka, moghâ-moghâ terro ceppet nemmo binè." Misalla, ana' abdhina ampon sè ngaghungè kalowarga, moghâ-moghâ kalowargana jadikan kalowarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Niyat pabânnya', nèka ollèna bânnya' kèya. Mon niyatta bânnya', ollèna bânnya'. Tergantung niyat. Orèng ngakan bhâi, ngakan nèka ollè pahala napa bhunten? Ta' ollè, ghi. Tapè mon niyat adhâ'âr, malè kowat ibadah, malè kowat atahajjud, malè kowat bhâjâng sobbhu ta' tellat. Misalla, malè kowat èangghuy ngajhi, ngangghuy entar pangajiân, malè kowat ngakan, ollè pahala. Iyâ, mon ngakan ta' anu, ta' niyat, nyongop, pacarapat mabit tello pèrèng bâgi. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ ollè kennyang ghâruwa ta' ollè pa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Para ollè kennyang. Sedangkan kita nèka mon soro adhâ'âr hebat, ghi. Ibadana sakonè', dhâ'âr bânnya'. Mon orèng lambâ' dhâ'âr sakonè', Pak. Ibadana sè bânnya', ghi. Kadhâng adhâ'âr sakalèyan tana' saarè. Bâdâ sè apasa nèka, apasa nèka. Ghulâ andi' ghuru Al-Habib Abdurrahman Balwagy Malang. Beliau puasa, puasa dahar, Pak. Puasa 1 tahun, sataon bhenteng apasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Puasa nèka qutbur riyadhah, qutbur riyadhah. Ratona riyadhah nèka puasa. Lebbi-lebbi mangkèn Dzulhijjah nèka. Mungkin kita ta' sanggup dhâri sèttong. Cuman ghulâ menyarankan dâ' sè hadir nèka, ayo apasa tangghâl 8 bân 9. Yaum Tarwiyah bân Yaum Arafah. Tangghâl 8 bân 9 jatuh di hari, insyaallah, Jum'at sareng Sabto. Coba jâ-kajâ apasa. Karena pahalana rajâ, èman mon ta' apasa pahalana rajâ. Ghulâ pernah mendapatkan sebuah hadis, yang hadis ini pernah disampaikan oleh seorang pakarnya hadis. Pakarnya hadis. Hafal hadis 7 juta hadis. Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih. Hafal 7 juta hadis. Panjhennengngan bârâmpa hadis, apa? Dâpa' 100 nèka. Hah? Sèttong. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka 7 juta hadis. Nah, ngèrèng nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng nèka tekka seppo-seppo ta' pa-apa, coba ngafallaghi hadis 40 mèghi' coba. Ngala' sè dâ'-pendâ' bhâi, ngala' sè dâ'-pendâ'. Apa fadilahnya orèng ngafal hadis 40 mèghi'? Kanjeng Nabi adhâbu, "Kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah." Engko' bhâkal bherri' syafa'at bâgi di hari kiamat. Ngala' sè dâ'-pendâ' bhâi, "Safiru tasihhu, sumu tasihhu." Ngala' sè dâ'-pendâ', pas apallaghi, Pak. Nah, beliau nèka Habibullah hafal 7 juta hadis dengan isnad-isnadnya. Beliau sangat dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai beliau adhâbu, "Abdhina ta' akabina abâ." Mator ka abâna, "Abdhina ta' akabina kecuali ngantos langsung pakon Ghustè Kanjeng Nabi." Kecuali Kanjeng Nabi makon abdhina akabina. Beliau rajin bânnè sèttong. Tello' ta' pa'-empa', tello' ta' kèra. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghellâ' moy-tamoyan sareng Kasibun Ni'am, para ulama nèka kan rajin bânnya', Pak. Ta' sèttong, bâdâ sè tello', empa' ghi. Nah, kita nèka jhâ' suudzon, jangan berburuk sangka kepada ulama sè rajin pa'-empa'. Laèn level ghi. Habibullah Balfaqih tèka rajinna tello', Pak, adhâbu ponapa? Engko' rè mon ngabâs rèng binè' padâ bi' ngabâs tembok. Engko' rè ngabâs rèng binè' padâ bi' ngabâs tembok. Lah, mon sampèyan ngabâs tembok, katon rèng binè'. Tabhâligghâ. Tembok sè abâs kèng hayalna ka rèng binè'. Hayal Sumiati, Misyati, hayal mantan yang dulu. Cem-macem hayalna. Tapè mon Habibullah Balfaqih ngabâs tembok, padâ, ngabâs rèng binè' padâ bi' ngabâs tembok. Iyâ, bhidhâ level, pon. Ghulâ mèkkèr, nèka ana' potona hebat nya' nèka, dâ' remma Kanjeng Nabi. Dâ' remma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka. Rajin beliau bânnya'. Jhâ' sampè' bâdâ orèng apèkkèr Rasulullah akabin noro' syahwat. Oh, bahaya nè. Bahaya nèka, parlo terrangaghi, Pak. Wali-wali bhâi nya' nèka hebat, dâ' remma Rasulullah. Bâdâ'ân orèng-orèng sè ta' onèng ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad itu kawin banyak, ya ikut syahwat, ya sama, sama-sama manusia, sama manusia dâ' remmana, gitu. Bâdâ dhâbu, "Man i'taqada bi tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam li syahwatihi faqad irtadda." Siapa orang yang berkeyakinan bahwasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabin noro' syahwatta, maka orèng ghellâ' murtad, keluar daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya bhidhâ Kanjeng Nabi, Pak. Ta' noro' syahwat, ta' noro' napso. Ya mon kita laèn polè. Ya, rèng kalèkèyan misalnya abdhina kabin pa'-empa', Bib, alhamdulillah, nèka noro' sunnah Kanjeng Nabi, Bib. Sè ajâ' dâ-mahâdâ sampèyan, Pak. Bânnè noro' sunnah Kanjeng Nabi, ghun noro' pistol. Noro' pistol la, noro', ya. Allahumma shalli ala Muhammad. La, Miqdham Al-Faqih nèka orèng hebat ongghu, bâjât. Beliau nèka mon naè' mobil, entar kondangan, ondhâng nèka jhâu nèka Qur'an sè èbukka'. Ngajhi, ta' ngabâs ka jhâlân, ngabâs Qur'an. Terros èbâca sampè' dâpa' ka kondangan totop. Apa tujuannya? Marè ta' ngabâs ma'siyat. Marè ta' ngabâs rèng binè' akatho' bendhâ'. Marè ta' ngabâs rèng binè' abhângkang, ghi. Mon ghi' lèbât songay kan bânnya' rèng binè' abhângkang-bhângkang. Nèka menjaga. Mon sampèyan kan enten, jhât, sengaja, jhât. Cuci mata, mè' pola bâdâ sè cocok, jhât. Mè' pola bâdâ sè seksi-seksi, ghi. Yang bodinya seperti gitar Spanyol, mè' pola bâdâ. Jhât sengaja, ya beda level, Pak. Beda level, abâ'-abâ'ân kan syahwat bâdâ è adâ', napso bâdâ è adâ'. Kabin duwâ', tello', empa', lècèk menurut sunnah Kanjeng Nabi, lècèk mon kita-kita, ya. Ya, mon sekelas ulama, boy. Ulama nèka laèn polè, pèkkèrra laèn polè, boy. Ta' bisa ditebak, ya. Bâdâ sè akabin bânnya' niyatta malè andi' ana' poto sè bânnya', malè kaangghuy tenaga, perjuangan. Kadhi Kè Kholil As'ad, Samsun Arifin, nèka rajina bânnya' kan. Apa tujuan beliau? Ya, mau mencetak ana' poto. Malè bânnya', sajân bânnya', nyaman tenaga nè, lebih tenaga nè. Lebih tenaga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda level, ya. Kaulâ andi' emba kèya è Pasuruan. Asmana Habibullah bin Muhammad Al-Haddar. Beliau nèka rajin bânnya' kèya. Bânnya' rajinna. Cuman beliau ka'dinto pernah lèbât songay, Pak. Entar ka masjid, tadâ' jhâlân polè kodhu lèbât songay. Pas è songay ngabâs rèng binè' abhângkang, ta' sengaja. Abhângkang, molè ka compo'na, molar. "Ya Allah, nyo'on sapora, ya Allah. Abdhina bân malem ka'dinto amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Setiap tidur abdhina sè èoladhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas mangkèn ma'rifat ka'dinto ngabâs rèng binè' abhângkang, ya Allah. Nyo'on sapora, abdhina ridho seandainya ma'rifat pabhuta nèka. Abdhina ridho, pabhuta'aghi ampon, ya Allah. Bhuta ongghu." Sampai meninggal beliau buta. Cuman mata boleh buta, tapi hati pagghun odi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Keramat, emba kaulâ nèka keramat. Terutama mon ngaduwâghi orèng ta' andi' ana' poto, èduwâghi, langsung andi' ana', langsung hamil sè binè' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, mon kaulâ enten ta' keramat, nah. Misalnya ku mek. Gimana terus oleh ghilik nih, oleh ghilik. Mangkana cè' todus kaulâ kok Arif Billah ghi, lagi MC nih. Nyaman MC nih, anu. Madhurâna lemma' ghi. Anu, pangibâ'na lemma'. Madhurâna lemma' ongghu nih. Kèng sè ngabây ta' lemma' kan Arif Billah nèka. Allahumma shalli. Enten mon kaulâ bânnè Arif Billah, mon emba kaulâ nyata pon Arif Billah nèka, hafal Qur'an. Nèka mon orèng-orèngnga Pangèran nya' nèka, Pak. Beda dengan kita, ya. Mudah-mudahan kita dapat ghiliyân rèng-orèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kita tidak bisa menjadi walinya Allah? Bisa. Jhâ' ngoca' ta' bisa. Mon sampèyan sampè' bâdâ neng atèna, "Wong ko' ta' bisa dhâddhi wali, jhâ' ko' jhubâ', ta' mungkin Allah bisa mencetak ko' wali." Berarti sampèyan korang ajhâr ka Allah Ta'ala. Su'ul adab, ya. Sampèyan meragukan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala berarti, kan? Adâ' sè mustahil, malèng bhâi bisa cèta' dhâddhi wali, ngono. Bâdâ malèng niyat ngèco' sèttong compo'na rèng auliya, niyat ngèco' nèka, maso' niyat ngèco' bhârângnga wali nèka. Pas wali nèka mo-temmo jhâgâ, nya' sè jhâgâ, oh, ngètek bâbân bhuruma nèka. Ngètek jhâgâ, ternyata bâdâ tamoy. Èbukka'. Ternyata tamoy nèka auliya-auliya dâteng. Alapor. Abdhina alapor ka ajunan. Nèka wali kutub sè tamoy. Abdhina alapor ka ajunan, ya Syekh. Ka'dinto, hari ini ada wali meninggal dunia. Sapa penggantina ka'dinto? Kan ajunan sè raton mangkèn. Sapa kira-kira yang akan menjadi pengganti wali yang meninggal itu? Apa ca'na sè wali kutub? Wah, bâdâ, jhâ', tenang, santuy-santuy la. Pasantuy besti, jhâ', sih. Kènter ta' ngoca' besti nèka tambâ dâri ghulâ. Allahumma shalli. Nah, adâ' wali-wali besti-besti, ta' tao-tao besti, Pak. Wali ta' tao besti, guys, ta' tao. Bro-bro tadâ', nih. Tarèng mangkèn nèka bro besti. Apa polè, guys? Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana rèng lambâ' bânnya' sifat hebat. Ta' tao apa-apa, ta' tao ges-ges besti, ta' tao. Video call, ta' tao rèng lambâ'. Mangkana rèng lambâ' ca'èpon è jhâman radio, sebelum TV, ghi' jhâman radio, nèka bânnya' orèng-orèng hebat, ya. Bânnya' orèng-orèng mukasyif, orèng-orèng kasyaf. Apa? Tontonannya tadâ'. Apa? Nèko sinetron tadâ'. Nèko TikTok-TikTok tadâ', rèng binè' kèto' pèndhâ' ajogèt tadâ'. Apa sè ètengghu? Mangkana mon nya' orèng-orèng hebat, mangkèn nèka sulit kita melihat orang-orang hebat karena bâdâ nèka, mon. Mokka' sakonè' TikTok, pon. Ajogèt, pon. Dâremma dhâddhi auliya, mon nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Akhèr wali ghellâ' adhâbu, "Ra osa kabâter la, bâdâ pangghântèna." "Pasèra?" "Arèya bâdâ bâbân buruma, jâ." "Wah, pasèra? Eh, Cong, kalowar, Cong, jâ. Jhâ' sangètek bâ'na, ko' tao la bâ'na, dâri ghellâ' bâ'na bâdâ dinna', eh. Kalowar, kalowar." Wah, ngètèk nè. Ngètèk, Pa', akemmè salebbâr, Pa'. Akemmè salebbâr taghâr. Oh, tako' èpokol bi' anu, bi' syekh nèka, bi' wali nèka. Bâ' tosa tako', Cong. Ella, bâ'na bi' engko' èangka' wali satèya la. Pangghântèna fulan bin fulan, rowa meninggal. Bâ'na èangka' wali satèya. Wali, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana jhâ' su'udzon ka Pangèran. Selama kita nèka yakin jhâ' Allah nèka yang maha hebat, wah, jhâ' kabâter, pon. Terutama kamantan nèka. Jhâ' kabâter urusan rejhekkè, Allah sè ngator, pon. Ghi. Sè pentèng andi' lako sè halal, lako apa bhâi sè pentèng halal. Insyaallah èbhânto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kabâter jhâ' Allah Al-Ghaniyyu, yang Maha Kaya. Ar-Razzaq, yang Maha Memberi Rejhekkè. Ta' osa kabâter ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Payakin ka Allah. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' patè yakin ka Pangèran, korang yakin. Ngantellaghi lakon malolo. Ta' aghântong ka Allah, ngantellaghi aghântong ka lakon. Allah nè' èsabâ'. Pernah bâdâ carèta, bâdâ malèng, malèng lè labun, tokang ngècon labun. Terro atobhâdhâ, mator ka kèyaè. Cabis mator, "Kèyaè." "Iyâ, bâdâ apa, Cong?" "Abdhina ka'dinto malèng, Kèyaè. Terro atobhâdhâ." "Malèng apa, Cong?" "Malèng labun, Kèyaè." "Labun rèng matè?" "Bârâmpa labun sè kèco'?" "99, Kèyaè." "Wuh, ma' ta' ghennèng 100 sakalè, Cong?" "Nangghung, Cong." "Pas 100 sakalè, nangghung 99, bâ." "Enjâ', tèka, dâ', ko' atanya." Kèya pon kèyaè kèya. "Di antara 99 labun rèng matè sè kèco' bi' bâ'na rowa, bârâmpa orèng sè ngadhep kiblat? Mayyit rowa bârâmpa orèng?" "Ghun katello, Kèyaè." "Di antara 99, ghun katello sè ngadhep kiblat. Apa ca'èpon kèyaè? Tao bân panyebbhâbbhâ ma' bisa mayyit rowa bânnya' sè ta' ngadhep kiblat?" "Gara-gara ragu ka urusan rejhekkè. Ragu ka Pangèran. Arowa ollèna." Ragu ka Allah bahaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana sè pentèng andi' lako sè halal, ghi. Ghi halal. Alako malè muljam, yân. Malè ta' terhina. Jhâreng lakè' kodhu lakè' ongghu. Alako. Jhâ' sè binè' alako. Sampèyan roko'-roko'an è bungkon, ghi. Pi-ngopiyan, ghi. Sè binè' pakannaghi. Nèka neng hadis èancam nèka, rèng lakè' sè tadâ' alako. Rèng lakè' sè tadâ' alako, sè binè' sè pakannaghi, sedangkan sè lakè' mampu alako, kè tadâ' alako. Èancam bi' Rasulullah. "Ayyuma imra'atin anfaqat ala zawjiha, fa zawjuha mal'un. Ruddat shalatuhu wa zakatuhu wa shiyamuhu wa hajjuhu wa laisa min ummati." Rèng binè' sè kamma bhâi aberri' nafako ka sè lakè', sedangkan sè lakè' mampu alako, kè tadâ' alako, sè binè' sè aberri' nafako, maka rèng lakè' ghellâ' èlaknat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ètolak bhâjângnga, zakatta, powasana, hajjina. Ètolak kabbhi bi' Allah Ta'ala. Ibadana, "Wa laisa min ummati," bân ta' èakowa, ta' èakowè sebagai ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, alako. Sè pentèng halal. Mon alako niyat teppa', Pa'. Niyat nyarè ridhona Allah. Jhâ' para' kor alako. Dâri compo' niyat nyarè ridhona Allah. Niyat aberri' nafako ka ana' bân binè. Nèka èghânjhâr bi' Allah Ta'ala. Sampè' palèman pon èghânjhâr. Sampè' tèdung èghânjhâr bi' Allah Ta'ala. Apa ca'èpon hadis? "Man bata kallan min talabil halal, bata maghfuran lah." Siapa orang yang bermalam-malam dalam keadaan kaso, marè alako pon kaso ta' kowat, marè abhâjâng Isya ta' kowat, nyabâ' ka bhântal, èlang, èsapora kabbhi dhusana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsapora kabbhi dhusana. Apa? Karena alako, niyat aberri'â nafako ka ana' bân binè. Mangkana molja rèng alako. Kor niyat teppa'. Bânnè, niyat apa namana? Mapolong dhunnya bânnè. Bânnè hubbud dunya apa? Niyat nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita sadhâjâ bhuto dhunnya. Bhuto ka dhunnya. Beda dengan auliya, mon rèng-orèngnga Pangèran nèka kan ma yuhibbud dunya, kan ta' cinta ka dhunnya. Neng atèna sobung dhunnya, kadhi Sohibur Ratib. Qutbil Irsyad wa Ghauthil Ibad wal Bilad, Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, Shahibur Ratib. Nèka ma yuhibbud dunya qat. Ta' cinta dhunnya sama sakalè. Sampè' adu'a ana' potona, moghâ-moghâ tadâ' sè kaya. Ana' potona du'aè, mandhâr tadâ' sè kaya. Mangkana bhângsa Al-Haddad, bâdâ Habib bhângsa Al-Haddad, jhârâng bâdâ sè kaya. Coba sampèyan teliti, pon. Al-Haddad sè toronanna Shahibur Ratib, rata-rata tadâ' sè kaya. Cokop, pèra' kèng cokop, kèng ta' sampè' kaya. Ollè du'a nembana, Allahumma shalli. Ontong kaulâ bânnè Al-Haddad, Al-Haddar, ghi. Kan ontong kaulâ Al-Haddar, bânnè Al-Haddad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' du'aaghi ana' poto, ana' poto abdhina, ya Allah, moghâ-moghâ tadâ' sè kaya. Sampè' bâdâ ana' poto sè adu'a, "Mara, Bib, torè, Bib, cabut du'ana ajunan, Bib, ta' kowat abdhina, terro kaya." Allahumma shalli ala Muhammad. Memang, pon èdu'aaghi Kanjeng Nabi, pajhât. Kanjeng Nabi memang mendoakan ana' poto nèka sè cokop, pèra' ta' sampè' kaya. "Allahumma ij'al rizqa ali Muhammad quta." Ghân quta. Cokop, ta' sampè' kaya. Cuman hadis bânnya' bânnè sèttong. Kaulâ ta' ngala' hadis nèka, ngala' hadis laèn. Bâdâ hadis laèn adhâbu, "La yasluhu li ahli baiti fi akhir zaman illa al-ghina." Ta' saè untuk tang kalowarga di akhir zaman kecuali kaya. Nèka hadis sè ngala' kaulâ. Sè ghellâ' ta' patè ngala'. Puh, mon quta mah, sedangkan kebutuhan nèka bânnya'. Iyâ mandhâr kaya, apa? Mandhâr kaya. Tapè kaya sè lambâ' ghi. Mon cerrèng iyâ mandhâr ta' kaya ghi. Mon cerrèng mandhâr ta' kaya ampèyan, mandhâr ta' kaya, dan. Tapè mon ampèyan lambâ'â, dhâddhi orèng lambâ', moghâ-moghâ kaya. Lambâ' ampèyan dukung ka parjuwangan, ka pangajiân, makalowar, ka masjid, makalowar, ka madrasah, ka pondhuk, makalowar, moghâ-moghâ dhâr kaya. Tapè mon cerrèng, enten. Ta' kaya. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-jannatu darul asqiya." Surga itu tempatnya orang-orang lambâ'. Bânnè tempat orèng cerrèng. Mon orèng cerrèng, èosèr bi' malaèkat. Ka'dimma bâ'na, Cong? Maso' bo ngallè. Èngghâ, bânnè tempat orèng cerrèng, tempat orèng lambâ'. Moghâ-moghâ palambâ' bi' Allah Ta'ala. Ghi abâli ka hadis sè ghellâ', ta' dâpa' nèka, ta' dâpa' ka kamma nèka. Kaulâ madâpa' hadis tentang keutamaan apasa tangghâl 8 bân 9 Dzulhijjah, yaum Tarwiyah bân yaum Arafah. Kanjeng Nabi adhâbu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama tsamin min Dzulhijjah, ghafarallahu lahu dzunuba alfi sanatin. Wa man shama tasi' faka'annama hajja ma'i." Nèka hadis pernah padâpa' sareng Habibullah Balfaqih. Sapa orèng sè apasa tangghâl 8 Dzulhijjah, hari Arafah, sè dâtengnga nèka, maka èsapora dhusana salama 1000 taon. 1000 taon dhusana èsapora, Bu. Sedangkan omor panjhennengngan ta' dâpa' 1000, ten. Ma' antara 1000, 100, kaulâ yakin ta' dâpa'. Jhârâng bâdâ orèng omor 100 mangkèn. Anèka 1000, Pak, 1000 taon èsapora dhusana bi' Allah Ta'ala. Pas ta' apasa sampèyan. Kan èman. Ayo jâ-kajâ, ayo jâ-kajâ apasa tangghâl 8 bân 9. Mon asambhung polè tangghâl 9 apasa polè. Apa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Faka'annama hajja ma'i," seakan-akan dia berangkat haji asareng engko'. Seakan-akan orèng rowa ibadah haji, engko' sè nyarengngè, engko' sè ngancaè. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas ta' apasa. Rugi. Ayo jâ-kajâ, tangghâl 8 bân 9 jâ-kajâ. Mon sè binè'an sè budi. Bu'-ebbu' sè budi, binèna sampèyan, mon andi' otang soro majâr otang kadâ', Pak. Jhâ' pasa sunnah, otang abâjâr kadâ', niyat majâr otang, ollè kèya dhâggi', ollè ghiliyân kèya, Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sè kè'-lakè', ayo apasa. Mon sè andi' otang majâr, tapè mon orèng lakè' andi' otang patut dicurigai nè. Mon ta' sakè' mon andi' otang, berarti kèng cè' ta' apasa berarti. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ èpakowat bi' Allah Ta'ala, ghi. Du'aaghi nèka kamantan, moghâ-moghâ èparèngana bahagia. Parèngana jembhâr. Nyaman dhâddhi kamantan, sè jomblo-jomblo dhuli. Sè ta' kabin, ghi, nyaman dhâddhi kamantan. Nèka nyaman, Pak. Negghu' tanangnga binèna, dhusana lontor nèka, Bu. Ghun negghu' tanangnga binèna. Mon bâdâ rèng binè', sè binè' nyèyom nèka, èsèyom, nèka èsèyom bi' sè binè', nèka padâ bi' nyèyom Hajar Aswad, ya. Mangkana pa'-bapa' sè bâbâ ngoca' ka binèna, "Sèyom ko', Lè'." Mon lo-pello marè lako pon, bânnya' pellona, soro sèyom pon, soro kaloskos, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Hajar Aswad, Lè'. Èman, Pak, ta' nyèyom. Hajar Aswad, Lè', soro sèyom kaloskos, Pak. Mon sè binè' mènta kadâ' ka sè lakè', mènta apa? Pengalaman nèka pon. Wih, abit. Bânnya' marèn masè. Allahumma shalli ala Muhammad. Èntar ceppet bi' ana' poto nèka. Mon sè binè' mènta kaadâ' ka sè lakè', nèka padâ bi' berangkat ka Mekkah Madinah, jân. Sè binè' mènta sè lakè', kol 1 malem èjâgâi. "Ayo, Papi, bangun," jân. Nèka èjâgâi, "Papi." Kol 1 èjâgâi, "Papi, bangun." "Bâdâ apa, Lè'?" "Ayo berangkat ka Mekkah Madinah." Mon mara Mekkah Madinah, ka Mesir èatorraghi, Lè'. Mara ka Mesir. Ma' Mekkah Madinah, Mesir èatorraghi, Lè'. Marè kol 2 èjâgâi polè. "Ayo, Papi, bangun." Mungkin mau berangkat lagi, satu kali lagi. "Mara, Lè', berangkat, jhâ' molè sakalè." Jhâ' sè lakè' ghi. Pas tarhim èjâgâi polè, Pak. "Ayo, Papi, mè' pola nyoba polè sakalèyan, yâ." Pas jhâ' sè lakè', "Adâ', Lè', pesawat tompes, jâ." Pesawat ta' ngènè ngangghuy la tompes, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka kaotamaan rèng akabin, mangkana rugi mon jomblo-jomblo nèka rugi, Pak. Pahalana ta' patè bânnya' mon jomblo. Mon rèng akabin nèka pahalana bânnya', ta' padâ. Du'aaghi moghâ-moghâ sè jomblo mandhâr ceppet nemmo binè. Moghâ-moghâ pertemuan è siang mangkèn bânnya' manfaatta, bânnya' barokahna. Keluarga kita mudah-mudahan dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, langgeng dunya akhirat, ghi. Ter ta' atokarna, ghi. Mandhâr damai-damai, mon atokar sakali-kali ta' masalah, ghi. Kor jhâ' ghut-segghut, ghi. Mon atokar sakali-kali tadâ' masalah. Jhâ' sar-kasar ka binè, ghi. Gitu, aman nèka jhâ' sar-kasar ka binè. Pategghes ta' apa-apa, ghi, jhâ' sar-kasar. Pategghes ta' apa-apa, jhâ' tako' ka binè, Pak. Ta' ollè tako' ka binè, ta' ollè. Orèng lakè' mangkèn nèka pèra' odi' songot lang-malang. Bhâdhân rajâ telpon binèna molè langsung. "Molè, Mas." "Iyâ, Lè'." Molè tako'. Songot pèra' lang-malang, bhâdhân, wuh. Fitness bhender, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' tako' ka binè. Kèng pategghes, kèng. Jhâ' kasar. Pategghes. Ko' ta' senneng, Lè'. Bânnya' rèya. Bân totop auratta. Bân jhâ' tollè anu. Pategghes. Ta' notop aurat, ghighiri. Kan sampèyan sè nangghung dhusana. Rèng binè' akatho' pendhek sè nangghung sampèyan, Pak. Rèng binè' ta' apasa sè nangghung sampèyan. Rèng binè' ta' abhâjâng, sampèyan sè nangghung. Mangkana pateppa' adidik binè, malè ta' gagal paghi neng akhèrat. Pateppa'. Karena binè anak akan menjadi musuh terbesar kita paghi neng akhèrat. Kita saling mencintai sekarang dengan anak, dengan istri. Saling mencintai, lebur ka anak, ka binè. Kan ternyata neng akhèrat bisa menjadi moso. Amoso, bisa amoso neng akhèrat. Bân kabbhi keluarga nèka bakal bercerai dhâggi'. Neng akhèrat nèka akan bercerai. Nafsi-nafsi dhâggi' pon. Anak nuntut eppa'na. Binè nuntut lakèna, ètuntut. Tapè sèttong ta' kèra pèsa. Akan menemani kita paghi neng akhèrat. Sapa? Guru. Guru kita. Ketika anak binè pon apèsa, rèng towa, abah ibu pon ta' tao bâdâ è kamma. Apèsa, guru akan menemani kita. Èkanca'è bi' guru, dâteng guruna. Dâteng. Ètolong bân Cong bi' ko', Cong. Bân tang santrè, Cong. Kor jhâ' cangkolang, ghi. Mon cangkolang ka guru nèka sè berrâ'. Tekka sampèyan pon budhu, Pak. Bânnè orèng alim. Kèng ka guruna cinta. Ètolong paghi neng akhèrat. Ètolong. Kor ta' cangkolang sèttong, ta' cangkolang. Ta' korang ajhâr, ta' sul adab, tekka pon budhu, ta' patè alim. Kèng pagghun asambhung ka guruna, cinta luar biasa, ètolong paghi neng akhèrat. Ta' kèra èocol. Ta' mungkin èocol, mustahil. Mandhâr areng-sareng paghi sampè' ka akhèrat. Mandhâr èkanca'na guru kita paghi neng akhèrat. Mandhâr ètolonga kita sadhâjâ. Lebbi-lebbi moghâ-moghâ ollè syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kedua mempelai dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, langgeng dunya akhirat. Moghâ-moghâ rumah tangga ajunan sadhâjâ jhughân moghâ-moghâ èjâgâ bi' Allah. Moghâ-moghâ èparèngana damai, sejahtera, rejekkèna èpalancar bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kedua mempelai kanto ceppet andi' ana' poto. Ana' poto sè saleh salehah, ana' poto sè bisa mabhunga duwâ' rèng seppona. Sakalè lahir langsung kembhâr, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyaman orèng binè' nèka, ghi. Mon andi' binè' sampèyan nyaman. Rèng sè binè' sakalèyan ngejjheng lahir kalowar bâjina, dhusa-dhusana kabbhi sapora bi' Allah Ta'ala, 0%. Mon andi' rajhi, sampèyan melahirkan bayi, kalowar, dhusa-dhusana langsung abâli ka 0, 0%. Mangkana koca' ka binèna, "Lè', mon terro 0 malolo dhusana, ayo, Lè'." Arembi' bân taon. Ayo, mon terro nol la, arè embi' bân taon, Lè', kan nyaman, Lè', 0%, Pak. Mungkin sè ngoca' sampèyan nyaman, Pak, sè binè' nèka sè ta' nyaman. Moga-moga bânnya' manfaatta. Apa sè bâdâ, Pak, ngibâ barokah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mungkin saka'dinto sè bisa bâdâ, Pak. Dâri bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora mungkin bâdâ dhâbu-dhâbu sè korang saè. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.